Teman-teman, kita akan tes untuk akurasi dan juga jedorannya dari PCP pistol ini ya teman-teman, di 1 kali jedoran. Dan pastinya untuk unit ini udah cakep banget tuh akurasinya, bisa kalian lihat di sana. Oke, kita akan tes ya teman-teman. Ya, dari 1 kali. Oke teman-teman, jadi itu tadi ya untuk akurasinya udah cakep banget, udah kena ya tadi baloknya itu ya teman-teman, dan pastinya udah bagus banget untuk powernya juga. Bagi kalian penasaran tentang harganya cuma di 825.000 saja bisa mendapatkan unit beserta bonus kelengkapan. Bagi kalian yang berminat tinggal kalian screenshot dan kirim ke website saja untuk ordernya.